Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni tê bai mơ̆ng ayat surah Baqarah, mơ̆ng ayat 164 ƀiă 169. Wala taqulu. Wala taqulu nă lĕ jui yơh phŏng hơlač. Wala nă jui yơh. Taqulu jui yơh phŏng hơlač. Liman. Li nă nă pă. Man nă gang. Jui yơh phŏng hơlač nă pă gang, gang kông yuqtalu. Gang pă mtai ñu. Gang pă mtai ñu nă. Gang pă mtai ñu fi sabilillah, dŏ dalam jơlan Allah. Jui yơh phŏng hơlač nă pă gang, gang kông gang pă mtai phŏng ñu năn, dŏ dalam jơlan Allah năn, amwatan. Phŏng dŏ lač phŏng ñu mtai jui. Gang, gang kông mtai sahid nă, iâu lač mtai sahid năn. Năm sô fi sabilillah plŏ mtai năn. Phŏng hơlač, dŏ lač phŏng ñu mtai jui. Bal, lăng lĕ bal bahkan. Ahyaun, phŏng ñu dŏ điu mĭn. Ahyaun năn, điu, amwatun nă kĕ mtai. Walakin, walakin, nă kĕ walakin ni tetapi. La tasy'urun, tetapi phŏng hơ dưi thâo ôh, thâo tơgai ôh. Phŏng ñu dŏ điu mĭn, gang mtai sahid nă hŏm mtai ôh. Phŏng ñu dŏ điu mĭn, tapi phŏng hơ dưi hŭ thâo ôh. Thâo tơgai ôh, Allah pơgai phŏng ñu dŏ lăm kubur, phŏng ñu dŏ điu mĭn. Dŏ điu mĭn. Phŏng dŏ pơma lač ñu mtai jui, ok. Nă mă ayat lač jui yơh phŏng hơlač nă pă gang, gang kông mtai fi sabilillah, mtai sahid nă lač phŏng ñu mtai jui. Bahkan phŏng ñu dŏ điu mĭn, dŏ dalam kubur dêh. Tetapi phŏng hơ dưi hŭ thâo tơgai ôh, dưi hŭ mơ̆ sa ôh. Walanabluwannakum, dan kâo čơƀaih dưi să lơƀong phŏng hơ. Walanabluwanna nă, să lơƀong, kum năn phŏng hơ. Allah lač dan kâo, Allah ni čơƀaih dưi să lơƀong phŏng hơ. Bisyai'in, hŏng sesuatu. Nă. Min, hơkĕ min ni, mơ̆ng. Al-khauf, hơkĕ al-khauf. Huĭ, ƀuh fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, čơƀai lu ƀăng lĕ. Kơ să lơƀong phŏng hơ, hŏng ƀu huĭ kơ đa. Huĭ ti sơtrơ kơ đa, huĭ ti gĭ kơ đa. Wal ju', hơkĕ ju'. Ƀu lơpa. Pŏng, wa naqsin, hơkĕ naqsin. Kgang. Minal amwal. Kgang tơgăp ao. Amwal tơgăp ao. Wal anfus, hơkĕ anfus. Dan lơhiu, mtai lơhiu. Anfus năn mtai lơhiu. Was samarat, hơkĕ samarat. Boh kyâo. Boh kyâo yăm tăm kơ tơmơ̆ tơmbi samarat năn. Wa basyir, hơkĕ wa basyir. Bai bloh yơh ni. Wa basyiril ladzina amanu bi anna lahum, ok. Bai surah Baqarah yơh. Pă sơƀai ƀă hơ Muhammad. Khăn sơƀai ƀă hơ Muhammad. Nă pă gang, gang sabirin, hơkĕ sabirin. Gang, gang kông tuăm sơpă. Mă nă ayat lač, dan Allah lač dan kâo čơƀaih, ataupun hơpah wĕ sơpiăk piăk kâo čơƀaih dưi să lơƀong phŏng hơ, hŏng ƀu huĭ kơ đa ni. Ƀu lơpa lơpa ni. Ƀu gĭ kgang tơgăp ao ni. Ƀu mtai lơhiu ni. Ƀu kgang boh kyâo ni. Ngă pô, ngă mơ̆ boh kyâo ôh. Pô sa ih năn. Dan Allah lač pă khăn sơƀai ƀă hơ Muhammad nă pă gang, gang kông tuăm sơpă. Alladzina, gang kông tuăm pă ñu ƀă sifat phŏng ñu năn, alladzina năn yơh gang, gang kông. Idza, hơkĕ idza. Idza jaa, bai bloh yơh ni. Hơbĭ lai. Hơbĭ lai. Gang, gang kông hơbĭ lai, asabathum. Hŭ iă mă ti ngŏ phŏng ñu. Musibah, bla. Bla gĭ kơ đeh, bla gĭ kơ đeh iă mă ti ngŏ ñu. Wă ki ataupun mta ƀut jê, nư čom tai lơhiu. Iâu lač musibah yơh. Mta ƀu bla mă iă ti ngŏ phŏng ñu, qalu, hơkĕ qalu phŏng ñu lač. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ok. Ni ƀuh kơ mta bla kơ bai ni, sunat bai ni. Inna, hơget inna spiă phŏng kâo anai, lillah, milik Allah mơ̆n. Tơgăp Allah mơ̆n. Kăm sĭt Allah mơ̆n. Wa inna, spiă phŏng kâo anai, ilaihi rajiun. Pơwel tơlăp nao mơ̆ng Allah bơ. Ta bla kơ sa sa mă yua gŭp tơkai, pơgê kơ tơlơi yua anŭn. Ulaika. Hơget ulaika? Phŏng ñu anŭn yơh. Ulaika, ulaika ala hudam mir rabbihim. Phŏng ñu anŭn yơh. Alaihim, hŭn hơget tơngŏ phŏng ñu anŭn. Salawatun, hơget salawatun? Pŭ mơyom Allah. Pŭ mơyom Allah nao. Nao tơngŏ phŏng ñu. Mir rabbihim, mơ̆ng pô phŏng ñu. Wa rahmah, dan hơget? Rahmat. Wa ulaika, dan phŏng ñu anai yơh, humul muhtadun. Gang kông hơget, hŭ hidayah. Innas safa wal marwah, spiă inna lăng lĕ pơ. Spiă, spiă. As-safa, čơ̆ Safa anŭn, ƀuh čơnăng ngă či anŭn. Iâu sa'i ta antara Safa dan Marwah anŭn. Wal Marwah, čơ̆ Marwah anŭn. Min, mơ̆ng sya'air, hơget sya'air? Mơ̆ng hơget alamat, alamat, alamat tanda, tanda ugama. Nah, sya'airillah. Sya'air, sya'irah, mufrad, jamak ñu sya'air. Ƀuh ñu lăng pơ anai. Ma'alim dinihi, makna alamat ataupun anai lah alamat ugama, či tanda ugama. Faman, alan apa faman? Maka hai hai yơh, hajjal bait, nao ngă haji. Nao ngă haji tơ Makkah, tơ ti Baitullah, au i'tamara, atau, au anai hơget lăng apa? Atau. I'tamara. Ngă umrah. Tơčĕ kâo anai, haji dan i'tamara. Atau ngă umrah. Fala junaha alaihi. Maka dim dao junah anŭn dosa. Dim dao dosa tơngŏ ñu. Fala junaha alaihi. Dim dao dosa tơngŏ ñu hai anŭn, gah nao ngă haji dan umrah anŭn. Hai hai anŭn. Thŭn ti hŭm dao dosa tơngŏ gang kông nao ngă haji umrah anŭn. Ay yattawafa, kông phŏng ñu nao hơget? Yattawafa, nao sa'i. Bihima. Ti antara dua ñu hơget? Nao sa'i. Bihima anŭn mơ̆ng lai bihima. Safa hăng Marwah. Makna gang kông nao haji dan umrah anŭn ti hŭ ti dosa ôh tơngŏ ñu anŭn ay yattawafa bihima. Kông ñu nao sa'i ti antara hơget Safa dan Marwah anŭn. Anai. Bihima anai nao mơ̆ng hơget Safa Marwah anai. Wa man dan hai hai yơh tatawwa'a. Ngă amal ibadat khairan hŏng sem hŏng ikhlas. Tatawwa'a ngă amal ibadat sunat hŏng ikhlas. Fa innallah, spiă spiă Allah anŭn syakirun, phŏt phŏt syukur. Allah syukur yua ƀơi, makna tơ ngă amal hơsit, ƀơi anŭn Allah brơi pahala lu. Anŭn iâu laĭ maksud Allah syukur anŭn. Alim, ƀơi anŭn Allah anŭn phŏt phŏt hơget? Thâo. Inna, spiă spiă, allazina gang gang kông anai. Yaktumun, hơget yaktumun? Pơdŏ. Lĕ ƀăng pơdŏ. Ma anzalna, hơget hơget kông kâo hŭ pơtŭn, hơget ma anzalna, hơget hơget kâo hŭ pơtŭn Allah laĭ. Minal bayyinat, mơ̆ng hơget, mơ̆ng pơka, mơ̆ng ƀŭ, păk čơƀaih. Laĭ Nabi Muhammad anŭn či hơgang rasul, Nabi biă. Biă čơƀaih. Wal huda, hơget huda? Ƀŭ čai ta, ƀŭ hidayah. Min ba'di, hơdai mơ̆ng. Ƀai kông kông ñu kalimah anai. Ma bayyannahu, hơget bayyannahu? Bayan, pơčơƀaih ñu. Linnas, samơ̆ găp mơnuih. Fil kitab, kitab hơget? Kăn kitab ôh. Kitab Taurat, Injil anai. Allah laĭ spiă spiă gang kông ñu pơdŏ. Ñu pơdŏ, ñu pơdŏ sifat Nabi ƀuh hơget? Ñu pơdŏ hơget dŏ lăm tap hŏng ñu anŭn. Ulaika hai, gang gang kông ñu pơdŏ anŭn. Ñu pơdŏ sifat Nabi dŏ lăm tap hŏng ñu anŭn. Yal'anuhum. Hơget yal'anuhum anai? Yal'anuhumullah, pô čĕ laknat phŏng ñu. Phŏng hai, hŭm hŭm anŭn mơ̆ng lai, gang kông pơdŏ anŭn. Wa yal'anuhum al-la'inun. Dan gang gang laknat kâo laknat ñu gai. Mơnuih tơtơi kâo laknat ñu gai. Allah laknat phŏng ñu yơh, mơnuih kâo laknat phŏng ñu gai. Illa lăng lĕ ƀơi illa. Lơ̆k leng, melainkan allazina gang gang kông tabu, hơget tabu? Taubat. Lơ̆k leng gang gang kông ñu tam kơ anai ƀơi ñu taubat ƀuh hơget. Ñu taubat wa aslahu. Dan hơget? ñu ngă sem wơ̆, ñu pă sem wơ̆, wa bayyanu, ta ñu pă čơƀaih wơ̆, hơgĕ ñu pơdăp kơ ni anŭn, ñu khan wơ̆. Ƀuh kơ klâo dih. Lơ̆k leng klâo dih, gang kơ ñu taubat dih. Ñu ngă čŏng kơ ñu pơdăp kơtăm kơ ni anŭn. Pơdăp hơgĕ kông sifat Nabi dŏ pơdăp hăng ñu anŭn. Wa aslahu ta ñu pă sem wơ̆, wa bayyanu ta ñu khan wơ̆ hơgĕ kơ ñu pơdăp anŭn. Allah laĭ fa ulaika, phung ñu anŭn yơh, atubu, kâo tơdul alaihim, kâo tơdul taubat ti ngă phung ñu. Wa anat tawwabur rahim, dan kâo Allah laĭ spăt phŏt tơdul mơ̆ taubat, phŏt phŏt nĕt năm. Snăn. Innal ladzina, sơbiă biă gang kông, kafaru, pơčăng kơmlah. Wa matu wa hum kuffar. Ñu pơčăng ñu kơmlah, ploh ñu mơtai dŏ dalam keadaan pơčăng kơmlah anŭn. Mơtai dŏ dalam keadaan kafir anŭn. Au wa matu wa hum kuffar, ñu mơtai dŏ dalam keadaan ñu anŭn gang kafir, hơgĕ gang Islam ôh. Hơgĕ balasan phung ñu anŭn, ulaika alaihim anŭn laknatullah, Allah laknat phung ñu. Wal malaikah, malaikat kơ laknat phung ñu. Wan nasi, manusia kơ laknat phung ñu gai. Ajmain, tŏng abih kâo. Allah kơ laknat, malaikat kơ laknat, manusia tŏng abih kâo kơ laknat ñu gai. Gang kơ ñu mơtai dŏ dalam kafir anŭn. Ploh nao khalidina fiha, phung ñu anŭn phung hai, phung kơ mơtai dalam kafir anŭn, khalidina fiha, phung ñu dŏ kơkăl dŏ dalam ñu mơ̆ng yơh, ha, nao mơ̆ng laĭ anai. Ha, nao mơ̆ng neraka anŭn, khalidina fiha, phung ñu dŏ kơkăl, lahut dŏ neraka anŭn mơ̆ng yơh. La yukhaffafu, hơgĕ la yukhaffafu, gang tiu ŭm ta pă iul, pơtu. Ha, pă iul ngă pă pơtu gai phung ñu. Anhum, mơ̆ng phung ñu, mơ̆ng phung laĭ, hum anŭn. Ha, mơ̆ng phung kafir anŭn. Al azab. Maknanya Allah tiu hŭp ngă pơtu azab gai phung ñu ôh. Wa la hum yunzarun, dan gang hŭp pơte azab gai phung ñu ôh. Yua ngă čip čip mơ̆ng laĭ anŭn, kơnơ̆ng pơte azab čang hơtĭt kơ hơblan, hơthŭn kơ hŭp pơte, hŭp biă, hŭp pơte azab gai phung ñu ôh. Allah tiu hŭp pă iul azab gai phung ñu ôh yơh. Ploh Allah tiu hŭp pơte azab gai phung ñu ôh. Kha lagi wa ilahukum. Hơgĕ ilah, ƀu či laĭ la ilaha illallah anŭn. La ilaha anŭn hơgĕ. Ha, la ilaha anŭn. Ploh wa ilahakum anai. Dan pô phung hư, wa ilahukum. Dan pô phung hư anŭn, ilahun wahid, pô tơha sa mơ̆n. Pô phung hư anŭn, pô tơha sa mơ̆n. La ilaha illahu, tiu hŭp pô, hŭp hă pơ kăng kâo, melainkan ta ñu mơ̆n, melainkan Allah mơ̆n. Ar-Rahman, pô kông phŏt phŏt anet. Ar-Rahim, pô kông phŏt phŏt rơnăm. Ôkê. Anai, mơnam peng anai, ahya, hơgĕ ahya anai, hơtiŭ biă gơ̆. Ƀuh anai hayatun khassah bihim fi kuburihim. Tiŭ hơrôh nao kông khas mơ̆ng găp, gang kông ta sahid, phung ñu dŏ tiŭ lăm kubur. Ha. Hŏng Nabi kơ dih. Gang ta sahid. La tash'urun, phung hư tiu hmâo sa ôh. La tuhissun bi hadzihil hayah, makna phung hư hmâo sa ôh. Lăm azab, ha, lăm kubur anŭn, phung hư hmâo sa ôh, ƀuh kơ. Sebab laĭ tơnap pô tơ iâu ƀuh mlai. Anŭn iâu laĭ ayat anai, iâu laĭ ayat kông wajib tơ iman hăng azab kubur, hăng nikmat kubur anai. Hai ñu iman, hai ñu ngă kơyah, ploh nao pô ngă azab kubur anai yơh anai. Ta yua iman anŭn hơkĕn laĭ nao gŭ pô nao, ploh ƀuh pô yua, ploh laĭ či ôh. Kơnăn ôh nao wajib iman anŭn. Nao wajib iman anŭn mơ̆n. Hơgĕ walanabluwannakum, Allah laĭ kâo, hơpah wai kâo sa lĕ ƀơ̆ng phung hư. Walanakhbirannakum, kâo sa lĕ ƀơ̆ng phung hư. Inna lillah, hơgĕ inna lillah, inna abidun lahu, sơbiă biă phung tơdơi anai či hơlin hơlă Allah mơ̆n. Mudabbarun, boh tơdơi anai dŏ mla kŭp krong Allah mơ̆n. Ôkê, bi tashribihi dŏ mla kŭp krong Allah. Salawatun, hơgĕ salawatun anai, maghfirah, mơak ampun, wa sana'un hasan, dan ƀu mơyom sem. Min sya'airillah, lăng laĭ, min ma'alim dinihi, maknanya alamat. Atau mơ̆ng jơlan laĭ kơ anai. Kơ tanda-tanda ugama yơh anŭn. Wa a'lam manasikihi, dan alamat-alamat ibadat. Nah. Hajjal bait, hơgĕ qasadahu lil hajj aw umrah. Gang kông nao Mekah untuk ngă či atau umrah. Fala junaha, hơgĕ fala junaha, fala haraj wala ithma. Tiu hmâo ta pơnha ôh, tiu hmâo ta dosa ôh. Ôkê. Bal yajib as-sa'i. Bahkan wajib ya sa'i, yattawafa bihima ni, yas'a bainahuma. Nă sa'i ta antara kĕ, čă kĕ Safa čă Marwah năn. Tatawwa'a kĕ makna tatawwa'a ni fa'ala ta'ah min nafsihi. Makna ñu ngă amal ibadat sunat hŏng gŭp ñu ê. Nă. Yaktumun kĕ yaktumun yukhfun, pơtao. Hai wa hum ahbar al-Yahud. Gang-gang kông ulama Yahudi wa ulama an-Nasara kông pơtao. Lăm tap hŏng ñu năn. Wa kullu man katamal haq. Yua năn gai hukum yua kâo gang-gang lai yua ñu thâo pŭ phiă, pơ ñu tăp pŭ phiă. Hukum ñu yua kâo phung ñu gai. Nê, wa kullu man kĕ katama, kĕ katama ni tao al-haq pŭ phiă. Al-bayyinat, kĕ bayyinat ni al-ayat al-wadihat. Ad-dallah ala nubuwwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna ayat-ayat kông čơƀai, kông tơčai khan ti ngŏ lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam či hơgang Nabi biă. Kông phung ñu tao lăm kitab năn. Allah khan kông phung ñu tao. Bayyannahu ni kĕ azharnahu fit Taurat wal Injil. Kông kâo hơpă čơƀai sifat Nabi năn, tŏ lăm kitab Taurat dan kitab Injil năn. Wa aslahu dan phung ñu pơsem bơ ma afsadu hơkĕ kông phung ñu ngă čŏng, atau hơkĕ kông phung ñu ngă pơbinasa năn. Phung ñu pơsem bơ. Laknatullah, jơlang lĕ, Allah laknat ni kĕ at-tardu min rahmatihi. Allah pơtep phung ñu atau Allah ngă pơ phung ñu đoh mơ̆ng rahmat Allah. Khalidina fiha daimin fil la'nah wan nar. Phung ñu tŏ kơkăl tŏ lăm neraka năn, yap kăng laknat kơkăl tŏ lăm neraka năn. Yunzarun kĕ, yunzarun ƀôh kĕ, yumhalun. Makna pơte. Likai ya'tazirun, untuk pơ kơ phung ñu dŏ kĕ, ya'tizar, yua kĕ i'tizar. Makna Allah hơti pơte pơ kơ phung ñu, untuk phung ñu mă, mơak hai, untuk i'tizar năn. Bi hên tơ ba terjemah bang. Jing makna pă jơlang ni nă. Makna ayat 114. Yơh ni. Dan ču yơh phung hư mơyai lai. Gang-gang kông gang pơmơtai phung ñu tơ lăm jơlan Allah năn mơtai. Tơlơi năn ču, bahkan phung ñu năn tŏ hơtiŭ mĭn, tơtapi phung hư ti hŭ thâo mơ̆ sa ôh. Tŏ tiŭ lŏ. Makna ayat 115. Dan hơpah wĕ kâo Allah akan sa lă ƀong phung hư hŏng hơsĭt hơsơgă mơ̆ng bŭ kĕ hŭi kơđa mơ̆ng sơtrâu ni. Allah sa hơsĭt tơgă mơ̆n, hơsĭt sơgă mơ̆n, kăn sa lôn, sa lôn ti tơm lĕ thâo. Sa hơsĭt sơgă mơ̆ng bŭ hŭi kơđa, ơ lơpa ni. Allah sa lă ơ lơpa hơthŭn nao pơtô ƀôh jing. Khuah gang găp ao ni. Allah sa kơ ƀong lĕ năn. Mơtai lĕ hiu ni, antoh pơ nư̆ čô pŭt čeh mơtai lĕ hiu. Sĭt tơ sa lă ƀong lĕ năn. Tơkĭ hŭ boh kơyâo, ngă pôh, ngă mơ, ngă bưn hŭ boh kơyâo ôh. Tơkĭ hŭ. Yua kơ pla kơsu, pla pơp ŏ, pla kơ ñu, tơkĭ hŭ boh kơ. Dan khan sơbai bĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pă gang-gang kông sơbơr năn, boh kơ. Allah sa lă ƀong, antoh Bloh năn Allah khan, dan Nabi Muhammad khan sơbai nê bĕ pơ gang-gang kông tơm sơbơr. Makna ayat 116 gang, sifat-sifat gang sơbơr năn yua pơ sifat phung ñu năn nă. Tơ thâo kưn yua pơ. Hai pi lĕ mơta bla yua năn ti ngŏ phung ñu. Phung ñu laĭ, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Năn yua alamat gang tơm sơbơr yua năn. Hŏ kăn ƀôh bla mă ploh ha ao, mu mao kơ ôh nă. Yua sifat tơm sơbơr, mơta bŭ bla kĕ, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makna ñu laĭ sơbiă-biă phung kâo či milik Allah mĭn, dan sơbiă-biă phung kâo ni akan tơlăp nao mơ̆ng Allah wơ̆. Makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makna ayat 117, gang, hă? Ha, či, tơ ni, ha, kăm sĭt Allah tơ̆ng pih nă, milik Allah tơ̆ng pih nă. Allah kăn suă, Allah kăn mơ̆, hă? Čăm. Bahasa Arab mơ̆n čăm iu Yunan ni, milik. Melayu kơ iu milik. Milik, malik, oh, milik. Tao kơ ya. Bloh nao gang-gang kông sơbơr năn. Hŭ gĕ yua ni. Hŭ nao ti ngŏ phung ñu năn bŭ mơyom dan rahmat mơ̆ng pô phung ñu. Kăn thăm đa nă. Hai pi lĕ bla mă yap lŏ tơ bai lĕ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hŭ gĕ mơ̆ng Allah, Allah mơyom phung ñu ni. Kăn tao mơyom nă, Allah mơyom. Ti Allah mơyom ti nă hai, ti nă hai, ti nă malaikat deh. Ti kơ phung malaikat deh. Bloh năn Allah pơi rahmat kơ phung ñu kơ ni. Allah nĭt năm phung ñu ni. Dan phung ñu năn yơh gang-gang kông hŭi tơyah. Gang năn yơh hŭi hidayah năn, hŭi čai to năn. Hai pi năn mơta bla mă, kơ yua Allah kĕ bla mă, antoh Allah sa lă ƀong tơ mĭn. Ƀuh Nabi kha nă, bla pŏng đơ lai, pahla pŏng đơ hăn yơh. Pluh nă, hơbiă Nabi lai, hơbiă nă Allah ñu năm gang lai, Allah ñu sa lĕ ƀong gang năn bơ. Gang lai yơh ñu kơnong hŏng ridho, hŏng bla Allah, gang năn hŏng kơnong mơ̆ng Allah. Hai ñu ridho hŏng bla Allah, ñu hŏng ridho mơ̆ng Allah bơ. Mơ̆ nă ayat 118, biă sifat, biă Safa dan Marwah năn, mơnư mơ̆ng tanda ugama Allah, ôkê. Sya'airallah năn, sya'airillah năn. Mơnư mơ̆ng tanda ugama Allah. Oleh yua năn hai yơh ñu nao ngă haji atau umrah, maka di hŭ dusa ôh di ngŏ ñu, di ngŏ ñu nă hai. Gang kâo ngă haji dan umrah năn. Kŏng ñu kơbă sa'i di antara Safa dan Marwah năn. Dan hai yơh ñu ngă sem hŏng ikhlas karena Allah, tanto sơbiă-biă Allah năn phŏt syukur. Hơkĕ mơ̆ nă Allah syukur. Anai Allah pơgai pahla lu hŏng pŭ ngă hasid. Năn iâu laĭ Allah syukur năn. Pluh nă Allah nă phŏt thâo. Hơkĕ nă Allah syukur mơsi mă ŭt pul mơsi ôh nă. Pơi ngă hasid pluh Allah pơi pahla lu. Mơ̆ nă ayat 119. Sơbiă-biă gang-gang kŏng pơdŏ hơkĕ kŏng kâo Allah hŏ pơtrŭn ayat-ayat kŏng pơčơbaih khan laĭ Nabi Muhammad năn biă. Phŏng laĭ phŏng ahli kitab năn. Dan pŭ pơčai to, phŏng ñu pơdŏ tơ̆ng pih. Hơdai mơ̆ng kâo Allah hŏ pơčơbaih pŭ kŏng kĕ sifat Nabi Muhammad năn. Tŏ lăm tap phŏng ñu năn. Pơgai manusia hơdai mơ̆ng kâo Allah hŏ pơčơbaih ñu pơgai manusia dalam kitab kĕ, Alkitab kơ anai năn Taurat dan Injil năn. Phŏng ñu năn yơh kŏng iâu laknat, iâu Allah laknat, dan iâu tŏng pih makhluk kơ laknat gai. Tŏng pih makhluk kơ laknat gai. Mơ̆ nă ayat 160. Melainkan, sŏk biă wơ̆ melainkan gang-gang kŏng phŏng ñu taubat. Dan phŏng ñu ngă sem wơ̆, tơploh phŏng ñu khan wơ̆ hơkĕ kŏng phŏng ñu pơdŏ năn. Hă? Maka phŏng ñu năn yơh. Maka phŏng năn yơh. Kŏng Allah tơtŭn mơ̆ taubat phŏng ñu. Dan kâo Allah phŏt tơtŭn mơ̆ taubat, phŏt anet gơnam. Pluh nă, mơ̆ nă ayat 161. Sơbiă-biă gang-gang kŏng kufur kơmlah anai, čăng anai. Tơploh phŏng ñu mơtai dalam kafir. Ñu čăng, ñu kafir, ñu kơmlah. Yơh, pluh ñu mơtai dalam kafir kơ. Kơ mơtai dalam Islam ôh nă. Phŏng ñu năn yơh, iâu Allah laknat. Dan iâu tŏng pih malaikat dan manusia laknat. Stăng lŏ nă. Mơ̆ nă ayat 162. Phŏng ñu nă phŏng hai. Anai khalidi anai. Phŏng kafir năn, iâu laknat kơkăl dŏ dalam neraka. Tim ta ôh gang pơyul azab mơ̆ng phŏng ñu. Dan tim ta ôh gang pơte azab pơi phŏng ñu. Pơte hăm anai ti kơ Allah pơte ôh gai. Ôkê lĕ, ôh, tang hơdip gai mŭt lĕ čĕ neraka ôh nă. Hŏ pơte pơi gai ôh. Mơ̆ nă ayat 163. Dan pô phŏng hơ năn hasa mĭn. Tim ta ôh hŏ pô kŏng hŏ hă pơgai gang kơkŏh, melainkan Allah mĭn. Ñu nă yơh pô kŏng phŏt anet, phŏt gơnam. 165. Inna jing thâo yơh sơbiă-biă fi dalam. Khalqi nă kĕ pơjing, dalam pŭ pơjing lơngi dan lŏ. As-samawat đe pă, wal ard đe pă, yă 10 ƀăng, yă 100 ƀăng. Sơbiă-biă dalam pŭ pơjing lơngi dan lŏ năn. Wakhtilaf, hơkĕ wakhtilaf. Wa ikhtilaf năn. Pŭ čŏng tơgao mlam hŏng gai. Slih gao mlam mai gai nao, gai nao mlam mai năn. Pŭ slih gao tơ antara mlam hŏng gai anai. Yơh lĕ pô ñu jing mlam lơhŭt. Hŏ gai mlam năn ngă ƀơ̆ng. Pô ñu jing gai lơhŭt, hŏ mlam lĕ mă đei sơmra. Năn jing anai sĭt kuasa Allah anai. Allah lĕ pŭ pơjing lơngi hŏng lŏ. Lơngi pô pơjing čuh tal pluh hŏ gơ̆ng ôh. Tơngă sa ngă pô anai anai. Hŏ gơ̆ng ôh pơtơ̆ng. Tơpă Allah pơjing lơngi anai čuh tal. Tŏng tŏ, tŏng yap blan, tŏng kĕ Tŏ kăm ngŏ anăn, tŏ kơ tum lê anăn, pô tŏ anăn. 10 tŏ jing anăn. Anăn teng khăn kuasa Allah yơh anăn. Hŭ kĭ anăn tŭl, hŭ kĭ anăn wă, ƀuh kơ. Tei kum ti tŭl anăn ta kĭ wă ôh anei. Pơtŏ anăn hŭ kĭ anăn wă ñu. Ia blan, ia gai kĭ anăn. Kuasa pô jing yao, thâo kơ tum pô, thâo kơ tum pô, tum lê, thâo anăn hŭ khut, ia lĕ khut hai anăn ngă, tŏ anăn. Tei kum khut anăn sleh, lĕ ia blan khut hai anăn sleh jing. Ƀuh kơ, anăn sĭt kuasa Allah yơh anăn. Anăn jing Allah lač pŭ jing lơngĭ hŏng lŏ. Čuh tal lơngĭ, čuh tal lŏ anei, dan pŭ gam mlam gai sleh gao anei. Al-lail anei mlam, wan-nahar anăn gai. Wal fulki dan hŏ, tha măng hŏ kơ, kơpal lah. Čăm ia hŏ, ia pal, tha lah ia hŏ đuĕ lăm ê, ƀuh kơ. Wal fulki, kơpal, ataupun hŏ. Allati kông tajri tŭ đuĕ, hơkĭ hŏ pal kông tŭ đuĕ, fil bahri, dalam kĭ, tơsĭ. Lăm sĭ, bima hŏng hơkĭ kĭ yanfa'un nas, đuĕ lăm sĭ untuk pơtăl phŭn pơyơr ƀơi manusia anăn, jing đăp đap, jing kĭ anăn ƀuh kơ. Untuk ba manfaat an-nas ƀơi kơ manusia. Yanfa'u anăn, bơgai kĭ manfaat, bơgai phŭn pơyơr an-nas ƀơi manusia. Wa ma, dan hơkĭ kĭ anzalallah, Allah pơtrŭn mai, minas sama, Allah pơtrŭn mai mơ̆ng kĭ, mơ̆ng ngŏ lơngĭ mai. Ia jan anăn yơh anăn. Dan hơkĭ kĭ Allah pơtrŭn ia jan mơ̆ng ngŏ lơngĭ mai. Min ma'in, trŭn ia mai. Ƀuh kơ Allah kuasa jing ia. Pluh anăn fa ahya, kĭ fa ahya. Pô ngă pĕ hơdip wơ̆ bihi. Bihi anei sebab hŏng kĭ ñu, ñu anei nao mơ̆ng lai anei. Pô pơhơdip wơ̆ sebab hŏng ia anei, ia jan anei yơh. Ƀuh kơ čô kơ gơ̆, yua kĭ ñu mtai, pluh anăn pô pơhơdip wơ̆ sebab hŏng kĭ bihi anei, sebab hŏng ia jan anăn. Al-arda, pô pơhơdip lŏ anăn, kông thul gu pluh anăn pô pơhơdip lŏ anăn, sat wơ̆, jao wơ̆ hŏng kĭ, hŏng ia jan anăn. Ba'da mautiha, ba'da anăn lăng kĭ, hơdai, mautiha, hơdai mơ̆ng ñu mtai pluh, ñu thul pluh. Hơkĭ, ha anăn mơ̆ng lai. Anei, ha anei mơ̆ng lai, ba'da mautiha anei. Hă? Ha anăn mơ̆ng lŏ anei. Hơdai mơ̆ng lŏ ñu mtai ñu thul gu pluh anăn, Allah ngă pơhơdip wơ̆ kơ. Wa bassa dan Allah pơsoh sai. Pơsoh sai. Pơsoh, ha, pơsoh sai, gă ƀă gă, no. Pơsoh sai, pơƀă gă, tŏng ti. Ha, soh sai anei. Fiha, nao mơ̆ng lai fiha anei gă anei. Burhan fiha nao mơ̆ng lai gă. Ba'da mautiha nao mơ̆ng lai gă anei. Mơ̆ng lŏ. Fiha nao mơ̆ng lai gă. Lŏ anăn yơh dan Allah pơsoh sai dŏ ti ngŏ ƀŏ lŏ anăn, min kulli dabbah, găl găl binatang, kông gui ti ngŏ ƀŏ lŏ anei. Kông fi lŏ, fiha anăn, fil ard anăn yơh. Min, mơ̆ng kulli hơkĭ kulli, găl găl dabbah hơkĭ dabbah. Tŏng pih binatang kông ba ngŏ ƀŏ lŏ anei, yua dabbah tŏng pih. Mŏ pao kơ đeh, la kơ đeh, mơnŭ ta kơ đeh, manusia tŏng. Hơkĭ kơ đeh tŏng ba ngŏ ƀŏ lŏ anei. Yua dabbah anăn. Mơ̆ng Allah pơsoh sai, ti ngŏ ƀŏ lŏ anei, binatang ñu ba ngŏ ƀŏ lŏ anei. Wa tasrif, hơkĭ wa tasrif anei, Allah pơjun. Tasrif Allah pơjun. Ar-riyah, ngĭn. Pơjun ngĭn. Riyah anăn ngĭn. Was sahab, hơkĭ sahab. Ƀai bloh jơgai anei. Sahab, hơkĭ sahab, Burhan. Ngĭn. Ƀai bloh yơh. Musakhkhar, hơkĭ musakhkhar anei. Pơƀun. Allah pơƀun ngă pơsnăng anăn. Ia pơƀun anăn. Ƀun anăn ƀun, pluh ngă pơƀun anăn. Ngă pơsnăng. Baina ti antara as-sama, hơkĭ as-sama. Lơngĭ mơ̆ng ta. Ôkê. Anei yơh thâo as-sama. Wal ard, hơkĭ al-ard. Lŏ. La ayat, hơkĭ la ayat. Anăn yơh tanda-tanda kuasa Allah ñu anăn. Allah pơjing pŭ lơngĭ lŏ. Allah ngă sleh mlam gai anei sleh kâo. Allah ngă pơ kơpal đuĕ lăm ê. Pluh Allah pơtrŭn ia jan mai, Allah ngă pơ gơ̆ phŭn kơyâo tơmôh wơ̆. Hơdai mơ̆ng lŏ anei ñu thul ñu mtai pluh. Pluh Allah pơjing binatang kơ ba ngŏ ƀŏ lŏ anei, pluh Allah pơjun ngĭn hă lơbĭ ngă mơ̆ng hơbĭ anăn. Yua kơ ngĭn anei. Hai pơjun ñu ngă ƀuh kơ. Pô. La ayat anăn yơh. Tanda-tanda kuasa Allah. Li qaumin, untuk kaum, untuk phung, ya'qilun, mơ̆ glô kŏ snơ̆ng khia, ya'qilun, mơ̆ akal snơ̆ng khia. Mơ̆ng čăm lĕ mơ̆ glô kŏ snơ̆ng khia. Wa minan nas. Laĭ ñu pơ wa minan nas anăn. Tai mơnư̆ mơ̆ng manusia, či pă surah Baqarah yơh. Wa minan nasi man yaqulu, ƀuh kơ. Tai mơnư̆ mơ̆ng manusia, man, mta gang. Gang. Yattakhidhu, hơget yattakhidhu? Ñu mơ̆. Min dunillah, ñu mơ̆ kơgai mơ̆ng Allah, mơ̆ kơgai mơ̆ng pô, andadan. Ñu mơ̆ kơgai Allah anai, ñu mơ̆ yang mơ̆ng, samơ̆ kâo Allah mơ̆ng yơh. Andadan, nuzara anai, jơlan tlâo yơh anai. Pơlang plơi yơh, surah Baqarah plơi yơh anai, andadan. Ñu mơ̆ yua kâo, samơ̆ kâo, ñu mơ̆ gang kâo ñu kâo kơgai Allah, ñu mơ̆ kĕ kơ đeh, ñu mơ̆ ngă, mơ̆ yua ñu kâo mơ̆, ñu mơ̆ mơ̆ ngă samơ̆ kâo Allah kơ. Yua kâo, yua kâo, nuzara anai yua kâo. Ba samơ̆ kâo. Ba gang gang ñu mơ̆ yang kơgai mơ̆ng Allah anai ngă samơ̆ kâo mơ̆ng Allah mơ̆ng yơh. Yuhibbunahum, plơi ñu năm kĕ anŭn hum năm mơ̆ng lai. Năm mơ̆ng yang yang anŭn. Anai yang yang. Ataupun năm mơ̆ng nuzara anai yua kâo mơ̆n. Anai, andadan anai. Makna ñu lĕ ta mơnuih manusia ñu mơ̆ yang kơgai mơ̆ng Allah anŭn ngă jing pô kơkuh. Plơi anai yuhibbunahum, phung ñu năm yang anŭn ka hubbillah. Yua kơ phung ñu năm kĕ, năm Allah. Ka anŭn kĕ, ka anŭn yua ka. Hub anŭn kĕ hub. Năm. Năm Allah. Plơi anai Allah lĕ wallazina amanu. Allah lĕ gang gang kông iman bơ. Ashaddu hubban lillah. Ñu năm Allah khăng jing phung kông kơkuh yang năm yang anŭn kơ. Ashaddu anai khăng, lơbeh khăng. Gang gang iman bơ ñu lơbeh năm Allah anai jing gang gang kông năm yang anŭn kơ, kơ lĕ anŭn. Walau yah lĕ yara, hơget yara? Ƀuh, ƀuh. Yara yua kâo mơ̆n, čang anŭn čang jơpai tơmi anŭn, nara anai kơ ƀuh. Yara anai ñu ƀuh, anŭn hơsĭ hơsĭ anŭn. Yah lĕ ñu ƀuh, allazina, gang gang kơ ñu ƀuh. Walau yara allazina zalamu, dan gang gang kông zalim anŭn ñu ƀuh. Idh yarawnal azab, ti tŏk ñu ƀuh kĕ, ƀuh azab anŭn. Phung ñu laĭ pơ annal quwwata lillahi jami'a. Pŭ khăng kơkuh anŭn samơ̆ găp Allah tŏng abih anai. Pŭ khăng kơkuh, pŭ kuasa anŭn samơ̆ găp Allah tŏng abih. Amnai kĕ sa sa samơ̆ găp Allah tŏng abih. Wa annallaha syadidul azab. Dan sơbiă biă Allah anŭn pô kông phŏt phŏt ngă azab khăng. Phŏt phŏt ngă azab khăng. Syadid anai kĕ, syadid anai khăng, al-azab, azab anai yơh. Idh ti tŏk anai. Ti pên, ti tŏk. Tabarra'a, ha? Quwwah anai khăng, syadidah yua kâo mơ̆n. Quwwah syadid mơ̆n sa mơ̆n. Lĕ quwwah kâo syadid sa mơ̆n. Čang ti ba hum tơ Quran anai, ti lang tui Arab bơ, ôh tơlơi al-quwwah jing lĕ asy-syadidah. Lĕ wi wi ñu đăp yơh. Čang jĕ hŭ makna kalimah lughah. Tabarra'a anai kĕ tabarra'a. Mơ̆ klah gup. Ti tŏk kông mơ̆ klah gup anai, mơ̆ klah gup. Tabarra'a anŭn. Čang ñu mơ̆ klah gup, tơpăng mơ̆ klah gup anai. Put ha. Mơ̆ klah gup. Allazina tubi'u, mĕ mĕ kăn, ñu mơ̆ klah gup. Gang gang kông djŏp ang tui ñu anŭn. Mĕ mĕ anŭn djŏp ang tui anŭn. Tabarra'a, idh tabarra'a allazina tubi'u, ti tŏk kông gang gang mĕ mĕ anŭn, ñu mơ̆ klah gup. Ñu mơ̆ klah gup minal lazina taba'u, mơ̆ng gang gang tui ñu anŭn. Ñu mơ̆ klah gup, ti gai kiamat anai, kâo păm ta iâu phung, ta đaŏ phung tui kâo mlai. Ñu mơ̆ klah gup, ôkê. Idh tơpăng gai ti tŏk, tabarra'a mơ̆ klah gup, allazina gang gang kông, ittubi'u kông gang tui phung ñu anŭn. Anŭn ñu mĕ mĕ anŭn. Ñu mơ̆ klah gup mơ̆ng hai, minal lazina mơ̆ng gang gang kông ittaba'u, gang gang kông tui phung ñu anŭn. Wa ra'awul azab, ti tŏk lai, ti tŏk kông ƀuh azab, čơƀaih mơta kŏ yơh anŭn. Ñu mơ̆ klah gup yơh, lĕ kâo mơta đaŏ phung hư mơta, khŏm phung hư mơ̆ tui kâo mlai. Ti tŏk anŭn Allah lĕ wa taqatta'at, hơget taqatta'at anai kloh abih yơh. Kloh abih yơh. Taqatta'at. Kloh. Kloh abih yơh, bihim al-asbab, makna pŭ tơnĕ tơmnong, pŭ kưn kâo kưn anŭn kloh tŏng abih. Hŭ hai mơ̆ tŏng hai jing ôkê lĕ anŭn. Asbab pŭ tơnĕ tơmnong, pŭ kưn kâo kưn kăn. Pŭt jeh pŭt kĕ, hŭ hai kưn hai yơh, makna ñu mơ̆ klah gup tơnap tơnap yơh kơ anŭn. Gai kiamat. Wa taqatta'at ñu kĕ, tơl hŭ kloh yơh. Al-asbab. Al-asbab anai pŭ kưn kâo kưn kăn, pŭ tơnĕ tơmnong kâo. Wa qala allazina, tơl hui laĭ yơh gang gang kông, ittaba'u gang gang kông tui laĭ anai. Mơnuih čô laĭ anai pă mĕ hơbăng anai. Law anna lana, hơget law anai? Pă yă băng yơh anai. Law laĭ yơh bơ, put ha. In kuntum shadiqin, in laĭ yơh bơ, in anai. Yah laĭ, law in anai yua kâo anai. Bơ sĭn či, yah laĭ. Walau ha, law, yah laĭ. Anna, hơget anna? Biă biă lana, samơ̆ găp phung kâo anai karratan, hơget tơlăp nao. Dunya bơ. Gang-gang kâo ñu tui, gang-gang kâo ñu tui mĕ phung ñu anăn ñu lač. Ui, ti gai kiamat ñu lač, yah lač phung kâo anei hŭt tlăp nao dunia ƀăng gai kâo. Ôkê. Karatan anăn tlăp nao dunia ƀăng gai. Mta anăn yơh anăn. Pơ anei, ui, yah lač phung kâo anăn tlăp nao dunia ƀăng gai. Fanatabarra'a. Hơki fanatabarra'a. Phung kâo mŭt klah gŭ bơ. Minhum, mơ̆ng gang mĕ mĕ anăn. Mkăn anei mĕ mĕ ñu mŭt klah gŭ mơ̆ng gang nư̆ čô ñu. Pluh gai akhirat anei nư̆ čô ñu mjê lač. Ui, yah lač pô pĕ phung kâo nao dunia ƀăng gai. Phung kâo mŭt klah gŭ mơ̆ng kâo ñu ñu gai. Ka tui ñu ôh, kiă ñu ôh, păng ñu ôh anăn. Ƀuh fanatabarra'a minhum. Minhum mnăm mơ̆ng lei. Mĕ mĕ anăn. Kama, hơki kama. Yua kơ hơki ki tabarra'u minna. Yua kơ phung ñu mŭt klah gŭ phung kâo yơh. Ha. Tơ anei. Ha. Kadzalika, pô lač yua anăn yơh. Yurihimullah, pô pĕ phung ñu ƀuh. Yurihim anăn. Yurihimullah, Allah pĕ phung ñu ƀuh. A'malahum, pŭ ngă kơyah phung ñu. A'malahum. Hasaratin alaihim. Hơki hasarat anei. Eh oh. Nadamat. Arab dia nadamat anei. Eh oh. Thâo eh oh eh? Sơdai. Eh oh. Thâo păng eh oh, čăm yua eh oh. Eh oh lah. Eh oh. Hasarat eh oh. Alaihim, tơngŏ phung ñu mơ̆n eh oh, ƀuh pô pui mơ̆n eh oh yơh pơ anăn. Wa ma hum bi kharijina minan nar, tăn tim ta ôh phung ñu anăn. Bi kharijina kơ tơbiă mơ̆ng pui nơka. Tim ta ôh phung ñu tơbiă mơ̆ng pui nơka truh. Eh oh tơlơi kơ đeh. Kharijina tơbiă. Gang-gang kông tơbiă. Minan nar, mơ̆ng pui nơka. Ya ayyuhan nas, lăng anei ƀơ anei. Wahai manusia, 40 yơh, ya ayyuhan nasu u'budu anăn. Hơpĭ anei, wahai manusia anei, tơmâo tŏng pih. Islam kơ tơmâo, kafir kơ tơmâo, munafik kơ tơmâo tŏng pih. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, kulu, ƀơ̆ng wĕ phung hư, ƀơ̆ng wĕ phung hư. Mimma, mơ̆ng hơki hơki. Fil ard, tơngŏ ƀô̆ lô anei, tơlam ƀô̆ lô anei. Halalan, tơgăp anăn kơ makanan halal. Tayyiban, hơti sơat. Halal yơh hơti sơat kơ. Wala tattabi'u, čui yơh phung hư tui. Lu ƀăng anei, wala tattabi'u. Khutuwat, hơki khutuwat anei. Čăm yua yam, yam, yam lê anăn. Tui yơh phung hư tui, tui yam, yam lê saitan anăn. Ataupun tui yơh phung hư tui jơlan, jơlan saitan anăn. Khutuwat anei lăng lĕ yam kơ hŏ, lăng lĕ jơlan kơ hŏ. Tăn čui yơh phung hư tui yam, yam lê saitan. Mơnăp saitan. Tăn čui yơh phung hư tui jơlan, jơlan saitan. Innahu, sơbiă biă ñu, kơ yua sơbiă biă ñu, hu anăn hai. Saitan anăn, kơ yua lĕ saitan, sơbiă biă saitan anăn. Lakum, sơmgăp phung hư anăn, aduwwum mubin. Hơki aduwwum mubin? Sơtrơ kông čơƀaih lah phung. Saitan anăn, Allah lĕ sơtrơ phung hư čơƀaih lah, mơ̆ng yơh tơ tui ñu čui. Innama, đơ tê phung saitan anăn. Ya'murukum, ñu pơđao phung hư ngă kơ. Saitan ñu pơđao manusia ngă kơ. Innama, sơbiă biă, ya'murukum, saitan ñu pơđao phung hư bisu, ngă ka kơyah kơying. Wal fahsya, tăn ngă pơđao ngă ka dusa prŏng. Nah. Đa yua kơ ñu mlăk lŏ kơ zina kơ anăn, i fahsya anăn dusa prŏng. Allah lĕ sơbiă biă saitan anăn, yua kơ jing Allah khă pơ tui yam lê tui jơlan saitan, yua kơ yua lĕ ñu anăn sơtrơ phung hư. Hơploh ñu hơpĭ ñu sơtrơ phung hư, ñu đa phung hư ngă sem ôh, ñu đa ngă yơh ƀơ. Ya'murukum ih, ngă kơ bisu hăng kơyah kơying, pơ ngă fahsya dusa prŏng. Wa an taqulu, ñu pơđao phung hư lač anei. Alallah, nao tơngŏ Allah, ma la ta'lamun, hơki ki phung hư thâo ôh. Ñu đa lač, anei anei halal ôh, lač anăn. Haram anăn. Pluh anei anei haram, lač halal anăn. Lač lao lao anăn. Mơnam peng ñu anei. Ikhtilafil laili wan nahar, ƀuh kơ. Ta'aqubuhuma. Slih kơ mlam, slih gai, gai slih mlam. Slih kơ ƀăng ƀăng anăn. Mlam mai gai nao, gai nao mlam, gai mlam mai gai nao, gai nao mlam mai. Al-fulki, hơki al-fulki, as-sufun. Kơpal ataupun hŏ. Ba'da mautiha, hơdai lô anăn mtai. Ƀuh kơ ba'da qahtiha, hơdai mơ̆ng kơ khŏng, yua čăm yua khŏng, yua phăng ƀăng khŏng. Ñu jan ôh soh anăn. Ha. Hơdai mơ̆ng khŏng kơđong anăn. Ataupun phang anăn, plăn phang. Qahti anei, qahtiha, khŏng, yua khŏng kơđong, hujan, ôh kơ ôh anăn. Wa jafafiha, ta ñu thu. Hơdai mơ̆ng lô ñu khŏng kơđong, lô ñu thu ku, čăm ñu thu ku anăn. Jafafiha anăn, thu ku anăn. Wa baththa anei, hơki lăng kơ anei, pơsoh sai, nashara, ƀuh kơ, nashara. Wa farraqa, pă soh sai, pă čơlah kơ tŏng kơ ƀok lŏ anai. Dabbah, ôkê. Kullu ma dabba ala wajhil ard. Gĭ kơ đe bê kơ pă ngă ƀok lŏ anai iâu dabbah yơh. Sơpŭng ta binatang kơ đe, manusia kơ đe, pă ngă ƀok lŏ anai iâu dabbah yơh. Wajhil ard anai ƀok lŏ anai yơh. Wa tasrif ar-riyah. Hơkĕ tawjihuha wa hububuha wafqa ma yurid. Mơ̆n Allah pơjun ngăn anai. Wa hubub, jun ngăn anai hơkĕ nao mơ̆ hlai kơ đe tui Allah khăn. Ôkê, yua ngăn anai yŭ mă kơ anai ƀăng, yŭ mă kơ anai tê ƀăng, ôkê. Musakhkhar, hơkĕ musakhkhar, musayyar, pă sơnăng. Allah pă sơnăng ñu pŭ het ñu pă pơjing. La ayat, hơkĕ la ayat anai. La alamat, hơtŭm hơtŭm alamat, wa dalalat, tơčai tơlĕ ala qudratillah, lĕ Allah ñu kuasa, ƀôh kơ, Allah pơjing tơ̆ng pih anŭn. Andadan anai ƀôh kơ. Hơkĕ pă bloh yơh, surah Baqarah anai nuzara. Gang kông yao gao. Nuzara. Yua kơ ñu mơ̆ gang gai mơ̆ ngă sơmô gao Allah, yua kơ kal asnam, hơkĕ asnam. Yang, yang. Kal asnam anai yang, yang. Wal auliya, dan ñu mơ̆ kơ auliya anŭn. Yua kơ čăm ini kơ. Ñu mơ̆ mê gam tai bloh anŭn, mê kâo anŭn. Ôh, yua kâo kŏng kơ anŭn, čăm yua. Ha, yua kâo kơ, kâo kŏng kơ đe. Mơ̆ ñu nơ̆ng kơ Islam ñu mơ̆, ñu, đa ñu kâo kơ ñu lĕ kâo kŏng kơ anai yơh. Ala ƀôn čơwai, čơwai phŏng ñu mê phŏng ñu anŭn. Ñu mơ̆ mê kâo. Ka hubbillah, yamnahunahum minat ta'zim ma la yaliq illa billah. Ñu phŏng ñu kơ yua kơ phŏng ñu năm Allah, mơ̆ phŏng yamnahunahum phŏng ñu brơi kơ yang, yang anŭn. Minat ta'zim, hơkĕ pơpŏng pơmuli yang anŭn, ma la yaliq, kông hơsăm ôh soh. Thâo mơyai ôh, yang thâo mơyai ôh, thâo păng ôh, thâo kĭ ôh. Ñu ngă pơ sơmô kơ ŏng pô ƀơi, ma la yaliq illa billah, hŏ ta Allah mơ̆n hŏ hă brơi kơ gang kâo anŭn. Hŏ hă brơi gang grup anŭn. Hŏ hă brơi gang pơpŏng anŭn. Id, hơkĕ id anai ti tŏ. Yarawna azab annal quwwata lillah jami'a. Ai liya'lamu phŏng ñu thâo, hina yarawna. Hina anai ti tŏ, yarawna phŏng ñu ƀuh azab jahannam, ôkê. Ñu ƀuh azab jahannam, ƀuh ñu laĭ, annallah, sơbiă biă Allah anŭn, huwal mutafarrid bil quwwah, Allah hơtơeng mơ̆n kông hŭ khăng koh khăng tơ̆ng anŭn. Mơ̆n Allah hơtơeng, tŏng pih ƀu khăng anŭn, milik Allah hơtơeng mơ̆n. Allazina tubi'u, hơkĕ allazina tubi'u, humur ru'asa, gang gang kông ngă mê mê gang. Al asbab, ti lăng anai, ƀơi kơ anai as-silat, ƀôh kơ. Pŭ tơmnĕ tơmnong kâo, minal qarabah, pŭt jeh. Ôkê, sơmô sơkŏ, tai ai kơ, kloh pih yơh ƀơi anŭn. Wal atba, tan gang tui gang kơ, wa ghairu zalik, tan kơ gai, kơ gai anŭn kơ. Tan gai anŭn kloh pih yơh. Ôh, hai lĕ mă tui lĕ, đai sa hư yơh, kơ tui hư yơh, jing mơ̆ anŭn kơ anai. Đai sa kơ tui hư yơh, jing ñu anai, hơkĕ kloh pih. Karratan, hơkĕ karratan anai audatan ila dunya. Tơlăp nao dunya hă ƀăng kơ. Kadzalika, kông či lăng lĕ yua anŭn yơh. Kama arahum azabahu, yua kơ Allah pơƀuh phŏng ñu azab anŭn. Allah ngă pơƀuh phŏng ñu, ngă brơi phŏng ñu ƀuh azab anŭn, yurihim, Allah pơƀuh phŏng ñu, ngă brơi phŏng ñu ƀuh a'malahum al-fasida. Amal-amal kơyah ta phŏng ñu ƀuh kơ. Hasarat, či lăng lĕ ƀơi. Nadamat, nadamat, ƀu eh oh. Khutuwatis syaitan, či lăng lĕ yam, yam lĕ syaitan anai, turuquhu ƀôh kơ, jơlan, jơlan syaitan. Wa atharuhu. Hơkĕ atharuhu anai. Tem yua, Melayu yua kesan, kesan ñu anai. Etipol, etipol ñu, hă? Tơtui yui. Al-fahsya, wal fahsya anai kơ al-ma'siyatul balighah al-qubh. Maknanya maksiat, dosa kông prŏng, kông či lăng kơ anai anŭn. Yua kơ ñum lăk, yua kơ zina, yua kơ păm tai gang, yua kơ dosa ngă tơgah, tơgah ka hŏng kơ, hŏng mĕ mơ̆. Dosa ngă saksi hlâo, sĭt dosa prŏng yơh anŭn. Taubat pô mơ̆, dosa yơh lĕ dosa hăng pô anŭn, yơh lĕ dosa hăng mơnuih. Sĭt, sĭt yua kơ sĭt dosa prŏng yơh lĕ taubat pô tŭ mơ̆ yơh. Kơ tŭ mơ̆ kơ taubat anŭn. Anai mơ̆n pă mơ̆n ayat 164 anai, yơh anai. Anai lăng anai pă sơnăng păng. Pă ñu lu ƀăng anai, đăp yơh. Ƀôh kơ makna ñu kơ sơbiă biă tơlăm pŭ pơjing lơngĭ, lơngĭ ta lŏ anai. Pŭ pơjing gao, hă, pŭ sleh kơ. Pŭ čŏng ti gao mlam hŏng gai. Čŏng ti gao, atau mơ̆n sleh gao nama. Tơlăm pŭ hŏ, thâo păng hŏ mơ̆n anai kơpal lah. đuaĭ dalam tơsĭ kông ba manfaat bai manusia. Hơget manfaat nă? Khŏl pơyot bai manusia nă. Kăm iâu manfaat ya kâo ñu. Dan ia jan kông Allah hŏ pơtrŭn ñu mai mơ̆ng mơngŏ lơngĭ. Maka sebab hŏng ia jan anăn. Tại sao hŏ sebab ia jan anăn yơh nă Allah pơhơdip hlâo wơ̆. Hơdip hlâo ngă ia bơ, pơtơmoh bơ gơ̆ jenis-jenis phŭn kyâo, yăm tăm gơ̆ gôm gơ̆. Sebab ia jan anăn yơh. Hŏ ia jan anăn mơ̆ thŭn anăn yơh. Hŏ gơ̆ ƀơ̆ng tơkai anăn. Mơ̆ gơ̆. Jing rezeki tơkai ƀơ̆ng tơ pih ngŏ dunia mai ia jan anăn yơh. Biă gơ̆. Hŏ ia jan hŏ 10 thŭn yơh bơ. Tiu ia bơ. Hŏ phŭn gơ̆ ƀơ̆ng, hŏ ta lĕ ƀơ̆ng hŏ 10 thŭn anăn. Jing pô ñu trŭn ngŏ ngĭ mai dua rezeki. Ia nă rezeki ti sa anăn ia jan. Săm găp gŭp tơkai ƀơ̆ng. Rezeki ti dua anăn ia lĕ wahi Quran săm găp tai tơkai. Dua rezeki anăn ka tiu jing anăn. Mơ̆ gơ̆. Wahi anăn rezeki kâo anăn. Ia lĕ tai blah hŏ ibadat ngă ibadat ŏm tai yơh, lĕ thâo kưn ƀu yă ƀu čŏng. Anăn rezeki kông Allah pơtrŭn mai anăn dua. Ha sa rezeki săm găp gŭp tơkai anăn ia jan anăn. Hă? Ya, ôi, bơ tơ pih anăn nikmat pô yơh kâo anăn. Ƀuh kăm bia hơgang, gang kăm bia kisah mơ̆n hŏ kơ tĭ tŏng ôh. Kăt đih bet hơgai, dua gai, plŏk biă mai, plŏk bet khe lui oxygen anăn nă. Plŏk kăt he, kơ lĕ yua kơ he lĕ kâo sŏ wa hŏng oxygen pô anăn, yua 10 thŭn yua. Yua 10 thŭn anăn dao pih lui hơkăk ôh. Plŏk mai đih nŭm oxygen tơ dua mlam mă khe lui yua tŏh anăn. Biă gơ̆? Biă ñu biă anăn. Ñu gơ̆ng biă anăn. Tơ ƀuh gơ̆ tơ hơgang sŏ wa oxygen pô anăn tŭm thŭn mai anăn. Plŏm dam pih hơkăk ôh gơ̆. Plŏk nă mơ̆ ča nikmat pô anăn, anăn ulama lĕ dosa pŏng anăn, pô brơi nikmat kơ ñu, ñu mơ̆ nikmat pô anăn ngă dosa hăng pô wơ̆. Pô brơi mta kơ ñu nikmat ôh anăn, ñu mơ̆ mta lĕ ia dosa wơ̆. Pô brơi čơbui ñu thâo mơyai, ñu mơ̆ pô mơnuih anăn nă mơyai, kơjah dosa wơ̆ gơ̆. Pô brơi ñu anăn păng nikmat ôh anăn. Ñu mơ̆ la ñu anăn păng ka dosa wơ̆. Anăn ulama lĕ sa kơjah manusia anăn. Pô brơi rezeki kơ ñu, plŏk ñu mơ̆ rezeki pô anăn ngă dosa hăng pô wơ̆. Săm ia mơ̆ rezeki anăn sukut pô biă gơ̆, ia kơ mơnuih ngă sem tơkai sukut mơnuih yơh. Đe mơ̆ mơnuih ngă sem tơkai plŏk tơkai anăn ngă kơ lĕ mơ̆ kŭn čĕ ñu wơ̆ gơ̆. Ƀuh anăn, rezeki pô anăn. Sŏ wa lu lu anăn. Hŏm ta pih lui oxygen ha, hơkăk ôh sa gơ̆. Ƀơ̆ng kan. Yua anăn yua khan kơ đi ñu. Ƀơ̆ng rezeki pô lĕ ngă dosa hăng pô wơ̆ anăn. Plŏk kơ lĕ pô brơi ƀơ jing. Rezeki ia či lĕ pô brơi ƀơ nưng kâo mai ba yua kâo tơbiă jơning ha sa. Ngă ƀu hơgai kâo plŏk hơgai anăn kơjah hơgai anăn kăn. Pơjăp blan yua kâo. Ia lĕ rezeki mai pô mai mlai anăn. Biă gơ̆ nưng kâo tơ ia ƀuh čĕ sơdai anăn. Ba yua kâo ngă ƀu yua kâo, ia lĕ ngă bet, ba ngă bet, tŏng dua gang yua kâo. Jăp blan yua kâo, yua kơ jing gang anăn kơjah gang anăn kăn. Mai mlai mai anăn. Allah kơmnăp anăn. Kăn anăn tơkai kăn usaha dua mơ̆n. Tơdah Allah kơmnăp lah yơh. Hơtai mơ̆ng hlâo anăn mơtai thâo lơgu blah bơ gơ̆, Allah pơhơdip hlâo anăn wơ̆. Hŏng pơmoh yăm tăm gơ̆ gôm ñu kơ anăn. Dan Allah hŏ pơsoh sai ti ngŏ ƀă hlâo anăn, jenis-jenis binatang kông kơbă ti ngŏ ñu. Ti ngŏ ƀă hlâo anăn yơh anăn. Ti ngŏ ñu anăn ngŏ lai. Ti ngŏ ƀă hlâo anăn. Dan ƀu Allah pơđuaĭ ngĭn mơ̆ gơ̆, mơ̆ng ha lơbĭ nao ha lơbĭ. Dan ƀu Allah pơƀun brơi eh ngĭn đuaĭ ti antara lơngĭ dan lŏ, anăn yơh hơdôm hơdôm tanda kuasa Allah yơh anăn. Hai ngă jing. Brơi kơ gơ̆, brơi kơ gang gang kông mơ̆ akan snơ̆ng khe anăn. Allah ngă jing. Hai ngă jing. Đe dơ khan kơ anăn anăn. Ñu khut, yua blan ñu khut, atâo ñu kloh. Ñu yua kloh, yua kloh gum anăn hai năp to. Ôkê. Ôkê. Mana ayat 106 lŏ mơ̆. Dan mơnư mơ̆ manusia bơ gơ̆, ñu mơ̆ yang kơ gai mơ̆ng Allah. Ngă jing pô yua kâo hŏng Allah. Ngă samô kâo yua kâo. Pơpŏng pơmuli yua kâo, kâo yua kâo bơ gơ̆. Phŏng ñu gơnam yang, yang anăn yua kơ phŏng ñu gơnam Allah gai. Dan gang gang kông hŏ iman anăn gơnam Allah khăng jing phŏng kufur kơmlah gơnam yang phŏng ñu. Dan yua lĕ gang gang zalim anăn ƀuh azab ti hơgai kiamat. Tăn tô phŏng ñu thâo lĕ sơbiă biă tŏng pih ƀu khăng kơkoh anăn milik Allah hơtai eng mơ̆n. Dan sơbiă biă Allah anăn Ngă gĭ, ngă azab kông phŏt phŏt khăng. Makna ayat 166. Ni ti tŏ mê mê kông, ti tŏ mê mê kông iâu gang tui năn. Mê mê iâu gang tui năn. Mơ̆ klah gŭ mơ̆ng gang gang kông tui phung ñu năn. Kyua phung ñu gĭ ƀuh azab. Tơbloh khâu kloh pih yơ pŭ kưn kâo kưn kăn phung ñu năn kloh pih. Hai kưn hai. Mơ̆ klah gŭ ti nao ti nao yơ. Nafsi, nafsi. Makna ayat 167. Bơh dan gang gang kông tui năn mjai lač ni. Yah lĕ phung kâo, yah lĕ phung drei hô tơlăp nao dunia wơ̆. Tăn tŏ phung drei mjai mơ̆ klah gŭ mơ̆ng phung mê mê năn wơ̆. Ti akhirat năn mê mê mơ̆ mjai klah gŭ ti nư̆ čô ni. Nư̆ čô yah lĕ phung drei hô nao dunia ƀăng kơ. Mjai mơ̆ klah gŭ mơ̆ng mê mê năn wơ̆. Yua kơ phung ñu, phung hai, phung mê mê năn mjai mơ̆ klah gŭ mơ̆ng phung drei năn gai. Yua năn yơh Allah brei phung ñu ƀuh hơtuôm hơtuôm amal kơiah phung ñu. Kông ngă brei phung ñu eh oh. Dan phung ñu ti hŭ ôh tơbiă mơ̆ng nơraka. Ayat 168. Wahai manusia ni, ƀơ̆ng wĕ phung hơ rizki halal kông siam saat ti ngŏ ƀŏ lŏ ni. Dan jui yơ phung hơ kơpă tui yam yam lê saitan. Kyua sơbiă biă ñu, saitan năn, sơtrâu phung hơ kông čơƀaih laih mơ̆ng yơh. Sơbiă biă saitan năn, ñu pơđao phung hơ ngă pŭ kơiah kơiêng dan pŭ dusa prŏng. Dan ñu gĭ pơđao phung hơ, lač tơsoh soh nao ti ngŏ Allah pă gĭ gĭ kông phung hơ ti hŭ thâo ôh.